Lads, hwnna'n hawdd I saith man, come on. Beth yw hwn? Hyper Japan. Ooh, yn Llundain? Sushi cosplay girls. Lle mae'r cowboys? Let's just gadael ti. Ac o'n I off I convention Japaneaidd mwyaf o'r flwyddyn, ac I baratoi am yr holl diwylliant roedd rhaid lawrlwytho ap. Konnichiwa. Konnichiwa. 好きではありません。好きではありません。あなたの名前は何ですか Oh my god, mae hwn really anodd. Really hawdd, okay. Yeah, yw... はい。 Hi! Na, yw... いいえ。 Yeah. What? Oh, mae hwnna'n confusing yn ymwneud. Mae'n really stupid. So, na yw yeah. いいえ。 Yeah! Yeah. Yeah! Konnichiwa, genki desu ka? Genki desu. Honto desu ka? Warimasen. Oki na tokuni. Yes! Wel, konnichiwa. Dyn ni wedi cyrraedd yn Earl's Court nawr. Fi wedi bod yma unwaith o'r blaen ar gyfer sioe cychod gyda'r teulu, ond fi wedi bod yma ar gyfer rhywbeth fel hon. Fi'n eitha gynhyrfus a fi'n eitha nerfus, ond does dim amser ar hwnna. Ewn ni at y merched. Y peth yw fi really moyn dweud beth sy'n mynd mlaen, ond deud y gwir, fi ddim yn actually gwybod. Okay. Sake experience. Bydd angen I ni dod nôl at y hon. Fi'n mynd I bod yn white girl wasted fan hyn. Ond un o'r pethau cyntaf wnaethon ni oedd gwisgo Josh lan. Standard. A dim kimonos oedd yr unig elfen traddodiadol yn y chwaith, Q-Link cawslid. Wel, helo, dych chi wedi ymuno â fi nawr yn y gornel bonsai. Nawr, ffaith bach I chi, mae yna dros 20 math o bonsai fan hyn. A un arall I chi, os wnaeth chi plannu'r goeden bach ma yn y prif, bydd yn tyfu I goeden mawr go iawn. Difyr de! Ond na hefyd cyfle I fi trio mas bach o origami. Sumo wrestler oedd e fod bod. Yn bach yn shit ond dwe. Mae Josh di creu het bach perffaith. Sy'n nesaf. Un o fy hoff draddodiadau oedd y boi bach yma. Yn ôl y chwedl, na gys rhaid I chi wneud yw cosi ei draed fel hyn a dawch dymuniadau'n wir. Ond I jyst ddim yn disgwyl iddo fo weithio cweit mor gyflym. Oh yeah! Nawr am fy hoff amser I o'r dydd, amser cinio, a mae mam wedi rhoi 10 pint I fi, felly gawn ni weld beth sy'n ar gael. Awe! Daeth 34 o fwytau traddodiadol I rannu ei bwyd, ond es I am y 3 yma. Karage, bubble tea, a pele octopus. Really that? Like, seriously, really that? Mae'n fel, like, chicken nugget. Posh. Un o'r peli bach jyst I dod lan. A literally fel rhoi tea bag. Peli octopus. Dwi'm yn really trust o fe. Mae'r flakes yn edrych yn eitha weird. Bach fel fish food. Oh. Yw rhain o'n chi wnaeth golli'r moment hyfryd yna. Dyma'r foment pan nes I daflu lan just ychydig bach yng fy ngheg. Mingin. Oedd hwnna. A mae dal fy ngheg. Yr unig beth sydd gen I fi yw hwn. Mae just peli yn y stro fan hyn. Fi moyn crio. Fi really moyn crio. Rwy Japaneaidd. Nid I fi. Ond beth am y booze? Amser dychweled i'r sake experience. Helo!
Felly, oes, mae rhaid I fi ciwio. Ond mae gen I fi nawr pamffledi fan hyn, a mae rhaid I fi marco y sake. So, yr un cyntaf then, mae o Shimizu Seizaburu Shoten. Ond I tell you what, ni'n gwybod pwy sy'n mynd I gael Shoten? Fi. Diolch yn fawr. Oedd yna 20 sake I flasu I gyd, a rhai yn well na'i gilydd. Flasu, tipyn bach fel dŵr pwllnofio. A caws Red Leicester, traddodiadol iawn. You see, it's fruitiness, the sweetness that really gets drawn out of the cheese. It's very delicious. Mae fe dal yn blasu fel dŵr pwllnofio, ond nawr gyda bach o caws. Rhif 5, sef shoji gobai. Fantastic. Cheers. How would you say cheers in Japanese? Kanbai. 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 Sorry, my birth pit. Kanbai. Wel, fi di joio mas draw fan hyn yn Hyper Japan. Fi di yfed sake, fi di bwyta bwyd afiach. Ond y peth gorau heb os nag oni bai oedd y merched. Atgofion melys. Wel, tan y tro nesa, sayonara.